Shalom. Selamat hari Minggu marhita saluhuna. Dihamuna amanami dot inanami. Ando rasota mulai dope perminggota di bagasan manuguton. Ra adong majolo songon buah-buah siak kami manang koreksi. Imano di nomor sia epistel tersurat di si 2 Raja-Raja 15 ayat 114. Sebenarnya 2 Raja-Raja 5 ayat 114. Dihamuna amanami dot inanami naholongi hami asa tapuk kama perminggota apalawa di bagasan manugoton tapasada marohata tapuji matuhata marhite buku ede nomor 310 sada ayat sada dot ayat tolu daya tolu rap jongjong mahita. Hite gowarni debata ama dohot gowarni anak-na Tuhan Yesus Kristus dohot gowarni todi parbadia natu mapalangit dohot tanoon. Amen. Positutu do rohaku manang hamatean manang hangoluan manang akasuru-suruan ni debata manang harajaon manang hagogoon manang akanamasa nuaing manang akanamasa rosogot dang tarbaheni manirangi hita sian holong ni rohani debata namar hite-hite Kristus Yesus Tuhatai. Haleluya. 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 Martangi ang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan amanami nadi banua gijang maulia te marohanami tuho ala dilihon hodo ananakmu nasasadai tuhami jala di paluho hami sian gonggoman ni sibolis hupangido hami tuho say ramoti hami di bagasan hatam asa margogo hami jupa masa hasusaan dohot hagugotan say sama dosa nami dohot pangaleson nami di hatam nabadiai sai parbadiai marohan nami marhite-hite todim jala pamasuk hami tu hangoluas sogot asa puzion nami hodisi rodi saleleng nilileng na marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tapuji Tuhata marhite buku ede nomor 500 sada ayat sada dot ayat 2. Patik ni debata di parminggota di bagasan manuguton imana debut sian patik parjolo dohot lapatanna songonoma didok patik parjolo audo jahoba debatam ninna debatata dang jadi marakup ahu bahenomu debatam dia do lapatan ni odo ikon ubir rohata jala humolong jala upos mida debata asa mida nasa na adong atong ramang gidugu ko mahita sian Tuhan debata laho mangulahon naho bartu pati inay. Ale Tuhan debata say pargui mahami mangulahon naho bartu pati ini. Amin. Tapuji Tuhata marhiti buku Eden nomor 425 ayat sada 1 ayat 2. Tatopoti marusata tuarupan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jala nabonar, parasi jala partalup ni roha jala nabasar doho, say marpangulahi maroham midahami, tibaheni say sesama sude dosa nami, dang adong nahu pangasaon hami dukon asi ni roham, hati goran na pinatupan ni anak mudo nahu pangasaon hami tujolom, dibaheni
pasonang jala apu limahami akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapi gema baga-baga ni debata taringot Tuhan sesaan ni dosata. Songono do hatani Jahoba, unak ko mabiar ayaw do siluluhoko. Nunga pula huju goarmu au napunaho. Hasangapon mari debata na digijang. Amin. Tapuji matuhata marhitekor punguan Naomi.
Tapuji matuhata merhiti buku ede nomor 420 lalu ayat sada dohot ayat tolu. Tabigema hatani debata turpuk epistel di Parminggota di Bagasan Manugoton iman anianet sian 2 Raja-Raja 5 ayat sada 114 tajahama marsikat soring haroroni Sinaiman tu Samaria ia Sinaiman pertugi ni parangan ni Raja sian Aram jolma na sangap ibana di adopan ni tuanna jala marmulia situtu ay marhite sian ibana ditupakon Jehovah hamonanga tuhalak Aram jala ulubalang natar barita do ibana alai puruon. Dungi Roma hatana tu soranganna out ni iya dopan ni panurirang na di Samaria tuaki sai na paluon na do ibana sian puronai. Jadi nina raja sian Aramma atong borhak maho hutongos pesada surat tu raja sian Israel dungi borhat maibana dibuan huhut 10 talenta perak dohot 6.000 sekel sere dohot 10 salinan pahean na marhadohoan. Jadi dung di jahar raja sian Israel surati diribahi ma pahianna huhu didok tung debata ma ahu tarbahen ahu mamunu dohot panguluhon jolma ubahan marsuru raja itu ahu paluahon bawai sian purunai dibaheni uatada jala ida hamuma namar sini dirdoi bana tuahu. Jadi Roma Sinaiman mardongan hodana dohot horetana laos mangulon di jolo ni pitu ni jabu ni si Elisa. Jadi terima situtu masih Sinaiman mangarutas merdalan huhu di dok. Idama nahuripo do ruar ibana madapotonahu jala jongjong huhut majojo goar ni Jehovah tebatana huhut
jamahonon na tangan natu sahiti laos paluahon ahusian purui. Dungi Roma jumonok akan naposona didok mamadok ibana. Ali amang tung surah hatana dok didokon panurirangi patu pomu dak patu pomu doi lam nungaing ma dung didok tuho mari di maho asa ias. Imayang ko sahana martua do akan atu mangihon hatani debata jalano piopsa. Amin. Tapuji matuhata marhite kor paropuan gabungan. Tapuji matuhata marhiti buku ede nomor 260 alu ayat 2 sahat tutulu. Di mataku
hatidakon ma hataha porsiao tai songon na hinatidakon ni dongata saha porsiao di sadok portibion rakmahita mandok. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na suatu dosan na tumo palangit do tano. Au porsea di Yesus Kristus anak di bata Jahoba na sasadai iman atibuhan ni si Maria na gabe-gabean sato di parbadia andorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguman ni Pilatus na mata terpazal loy bana di hau pinarsilang na tuat tu banua toru tungitanom na mulak mangolu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahudul tu siamun di bata Jahoba amanai pargogo na suatu dosani disimai bana pai mamulak sogo tu tanoon mangumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea di todi parbadia jaladong sada huria na badia huria hatopan halak Kristen akan na badia dohot di hasesaan di dosa dohot di hatai na mandok mulak mangolu sogo daging halak naung mate dohot di hangoluan na sora suda. Amin. Tabegema ede puji-pujian marhitekor ama Ebenezer.
Tabegema tikting nama sari huriata. Shalom. Warta Jemaat Gereja kita Minggu 9 Oktober 2022. Topik Haporseaon na baluahon, manang iman yang menyelamatkan. 1. Nama minggu kita hari ini Minggu 17 setelah Trinitatis, artinya ketritunggalan Allah. 2. Statistik. 3. Dewan Koinonia. 4. Dewan Marturia. 5. Dewan Diakonia. Gerakan Rp2.000 untuk Diakonia Sosial HKBP Makassar. Sesuai hasil rapat huria HKBP Makassar Resort Sulawesi Selatan tanggal 12 September 2021, salah satu program Dewan Diakonia mengadakan aksi gerakan Rp2.000 untuk membantu keuangan pos Diakonia. Dengan ini kami mohon supaya semua jemaat untuk tetap membantu keuangan pos Diakonia dan dapat kita masukkan dalam kotak yang disediakan di pintu masuk gereja. Tuhan Yesus memberkati. 6. Kesekretariatan. Bagian A, persembahan. 1. Pada hari ini Minggu tanggal 9 Oktober 2022, kita menghantarkan persembahan ke depan altar untuk korban gempa di Tapanuli dalam amplop. 2. Pada hari Minggu tanggal 16 Oktober 2022 yang akan datang, kita menghantarkan persembahan ke depan altar untuk STT HKBP dan Sekolah Pendeta HKBP. Marilah kita memberikannya dengan sukacita. B. Program Kerja Huria dan Anggaran 2022. Sesuai program Kerja Huria tentang pelayanan bulanan, dengan ini dihimbau kepada semua jemaat agar membayar secara rutin setiap bulannya pelayanan bulanan, dan dimohon untuk mengisi di kartu pelayanan bulanan yang sudah disediakan melalui Sintua wilayah masing-masing. Tuhan Yesus memberkati. 7. Pelayanan ibadah kebaktian wilayah. Wilayah Roma Selasa 11 Oktober 2022 di Rumah Keluarga Dr. GMR Hapurba SPB Inang Dr. Dini MP Borus Torus. Alamat Gedung Sekolah Minggu, Wilayah Korintus, hari Rabu 12 Oktober 2022 di Rumah Keluarga Inang P. Sinaga LR Boru Panjaitan. Alamat Gedung Sekolah Minggu. Seluruh kebaktian wilayah masuk pukul 19.30 WITA. 8. Pengumuman. A1. Wajib mematuhi protokol kesehatan. Sehubungan dengan pandemi virus COVID-19, dihimbau kita tetap diwajibkan untuk tetap mematuhi protokol kesehatan dengan cara 3M. Kiranya Tuhan Yesus tetap menjagai umatnya. Tuhan Yesus memberkati. 2A2 PA Seksi AMA Seresot Sulawesi Selatan. Pada hari Kamis 13 Oktober 2022 yang akan datang, Seksi AMA HKBP Seresot Sulawesi Selatan akan mengadakan PA yang dilaksanakan di HKBP Makassar bertempat di Gedung Sekolah Minggu, masuk pukul 19 WITA. Dihimbau kepada seluruh seksi AMA supaya menghadirinya. A3. Undangan rapat Ketua Dewan Koinonia. Dengan ini disampaikan kepada kategorial AMA, perempuan, NHKBP dan remaja untuk mengadakan rapat dengan Dewan Koinonia dalam rangka pembentukan panitia Natal dengan jadwal sebagai berikut. 1. Hari Minggu tanggal 9 Oktober 2022, setelah ibadah selesai, AMA dan perempuan mengadakan rapat bertempat di Gedung Sopo Talenta setelah selesai ibadah. 2.
hari Sabtu tanggal 15 Oktober 2022 pukul 19 WITA, remaja dan NHKBP. Demikian disampaikan, Tuhan Yesus memberkati. A4, penerimaan pelajar CD baru tahun ajaran 2022-2023. Mulai hari Minggu tanggal 25 September 2022 yang lalu, gereja kita telah membuka pendaftaran kepada pelajar CD HKBP Makassar tahun ajaran 2022-2023. Adapun persyaratan untuk mendaftar menjadi pelajar CD adalah telah berusia minimal 15 tahun atau telah duduk di bangku SMU kelas 1 atau sederajat, membawa fotokopi akte kelahiran dan akte atau surat baptis pada waktu pendaftaran. Bagi calon pelajar CD yang bukan jemaat HKBP Makassar, agar membawa surat keterangan dari gereja yang mengutusnya. Pendaftaran dilakukan di kantor gereja HKBP Makassar, dan pelajar CD yang sudah mendaftar adalah sebagai berikut. 1. Dep Wilson Pangaribuan, anak dari Amang H. Pangaribuan, Inang SA Boru Simajuntak, wilayah Korintus. 2. Pandu Parulian Gultom, anak dari Amang PJ Gultom, Inang DB Boru Panjaitan, wilayah Roma. 3. Rowli Denta Boru Gultom, anak dari Amang H. Gultom, Inang PB Peberian, wilayah Roma. 4. Nathan Parel G. Simajuntak, anak dari Amang RFH Simajuntak, Inang H. Boru Nebaho, wilayah Galilea. A5. Perbaikan atap dan plafon Gereja Bolon. Pada hari Senin tanggal 3 Oktober 2022, atap dan plafon Gereja Bolon sudah dimulai pengerjaannya. Oleh karena itu, dengan ini disampaikan pelaksanaan ibadah mulai tanggal 9 Oktober 2022 adalah sebagai berikut. Ibadah Bahasa Indonesia pukul 8 WITA, tempat Gedung Bahasa Indonesia lantai 2. Ibadah Sekolah Minggu pukul 8 WITA, tempat Gedung Sekolah Minggu. Ibadah Bahasa Batak pukul 9.30 WITA, tempat Sopo Talenta. Demikian yang bisa disampaikan, Tuhan Yesus memberkati. A6, Dr. Ripe perbaikan atap dan plafon Gereja Bolon. Sesuai hasil rapat perhelado tanggal 9 Juli 2022, hal dana untuk perbaikan atap dan plafon Gereja Bahasa Batak memerlukan biaya 350 juta rupiah, dan dana yang akan dipakai untuk perbaikan tersebut direncanakan dicari melalui 3 sumber, yaitu Dr. Ripe Jemaat, sumbangan eksternal, dan donatur sukarela. Diharapkan semua warga jemaat HKBP Makassar bersedia mendoakan dan mendukung perbaikan atap dan plafon tersebut. Adapun Dr. Ripe yang disepakati perhelado adalah minimal 500.000 per keluarga. Tuhan memberkati apa yang kita rencanakan sehingga semua dapat terlaksana dengan baik. B. Jemaat yang sakit. Mohon dukungan doa bagi warga jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit. 1. Inang Nyonya Insinyur M. Simatupang KR Boru Simajuntak. 2. Inang Nyonya Sintua B. Banjarnahor JG Boru Manulang. 3. Parulian Pasaribu. 4. Inang Nyonya CJ Spayung E. Boru Nabitupulu. 5. Amang Sintua Dr. Andus M. Sinaga MBA. 6. Inang Nyonya Sintua G. Manurung M. Boru Sinurat. 7. Amang Sintua PRM Sinaga. 8. Amang AH Manurung. 9. Inang Nyonya W. Nebaho KR Boru Pasaribu. 10. Inang Nyonya T. Stanggang N. Boru Huta Barat. 11. Inang Nyonya Sintua K. Gultom CH Boru Perdede. 12. Inang Nyonya MP Silitonga F. Boru Samosir. 13. Inang Nyonya Sintua T. Saragi N. Boru Panjaitan. 14. Inang Nyonya Sintua G. Sematupang D. Boru Siregar.
15 inang Nyonya R. Simajuntak R. Boru Sinurat. 16 inang Nyonya OHT Aritonang Afi Boru Huta Barat. 17 Gilbert Nugraha Silaban. 18 inang Nyonya EJ Sitorus C. Boru Panjaitan. 19 inang Nyonya V. Silaban R. Boru Papahan. 20 Amang P. Siregar. Bagi jemaat yang keluarganya sakit agar memberitahukan kepada sekretaris gereja, Tuhan Yesus memberikan kesembuhan kepada jemaatnya. Bagian C, jemaat yang berulang tahun kelahiran. Daftar jemaat yang akan berulang tahun dari tanggal 10 Oktober sampai dengan 16 Oktober 2022. Ulang tahun kelahiran remaja sampai dengan dewasa sebanyak 18 orang. Ulang tahun kelahiran anak sekolah minggu sebanyak 7 orang. Bagian D, ulang tahun pernikahan sebanyak 4 keluarga. Seluruh majelis dan jemaat HKBP Makassar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan. Tuhan Yesus memberkati seluruh jemaatnya. Bagian E, jadwal pemakaian gereja. Bagian F, jadwal pemakaian Sobo Talenta atau gedung sekolah minggu. Bagian G, renovasi atap dan pelafon Gereja Bolon. Setelah dibongkar atap pada tanggal 3 Oktober 2022 dan diperiksa kuda-kuda lama, ternyata sudah tidak layak dipakai karena sudah dimakan rayap. Pada waktu tanggal 4 Oktober 2022 diadakan rapat panitia dan perhelado yang dipimpin oleh pimpinan jemaat, menyepakati bahwa semua rangka atap dan pelafon akan diganti total kecuali atap akan tetap dipergunakan kembali. Jadi rencana anggaran biaya setelah dihitung kuda-kuda adalah sebagai berikut. Rekapitulasi rencana anggaran biaya perbaikan atap, pelafon dan listrik gereja HKBP Makassar dengan mengganti kuda-kuda kayu menjadi kuda-kuda baja UEF 200. Nomor 1 Romawi, pengeluaran biaya atap. 1. Biaya pembelian bahan dan material adalah sebanyak Rp167.340.000. 2. Biaya upah kerja kuda-kuda baja, rangka atap dan atap sebesar Rp109.566.600. Bagian 2 Romawi, biaya perbaikan plafon sebesar Rp60 juta. Bagian 3 Romawi, biaya instalasi listrik. Bagian keempat, biaya pembuatan akses gereja ke konsistori sebanyak 1 buah sebesar Rp1.040.000. 5 Romawi, biaya transportasi pengawas 2 orang. Total keseluruhan sebesar Rp337.946.600. Dengan catatan bila mana kita membeli atap genteng metal Sakura Roof dengan kualitas yang sama dengan yang terpakai saat ini, harganya Rp155.000 per lembar. Kebutuhan untuk atap gereja kita ukuran atap 20,2 meter kali 23 sama dengan 464,6 meter persegi. Kurang lebih 777 lembar dikali Rp155.000 sama dengan Rp120.125.000. Dengan membongkar atap lama secara hati-hati dan menggunakan kembali atap lama merupakan keputusan terbaik. 2. Instalasi listrik belum bisa dihitung jadi akan dianggarkan berikutnya. Warta tambahan, ibadah Sabtu Ceria. Pada hari Sabtu 15 Oktober 2022 yang akan datang, anak-anak sekolah minggu HKBP Makassar akan mengadakan ibadah Sabtu Ceria. Ibadah dilaksanakan di gedung sekolah minggu masuk pukul 17 WITA.
Dihimbau kepada seluruh anak-anak sekolah minggu supaya menghadirinya. Bagian kedua, keuangan. Saldo kas per tanggal 8 Oktober 2022 adalah sebesar 590.670.272 rupiah. Demikian warta jemaat kita. Tuhan Yesus memberkati. Shalom. Tapuji matuhata marhite buku ede nomor 736 ayat 1 dot udutna laus disema tapapungu peliata. Yesus aposaku, unama pasamu, adi
Martang yang maita damai ni debatana sumurung sian saluhu naroha imana mangaramoti hati-hati dohok pikiramuna be di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madi hita saluhna dia makamang do taminang tajahamatan itu hata di tonga-tonga ni parpunguata di bagasan mingguta sadarion ima sian Lukas 10 ayat 10 sada sahat tu ayat 10 sia ujahok kami mah songonom mahatan itu hata di tonga-tongata. Lukas 10 pitu ayat 10 sada sahat tu ayat 10 sia. Uju mardalan ibana dopak Jerusalem di bolusma sian tonga-tonga ni luat Samaria dohot Galilea. Lahobongot tu sada huta pajupang ma ibana dohot 10 halak na huliton na jongjong madaw-daw. Di pagogo nasida maswara nasida akanin nama Yesus Guru asima roham dihami jadi ninna ibana ma marnidasa laho mahamu patuduho dirimuna tu akamalim jala dinalawi nasida gabe iasma nasida alai mulak do sahalak sian nasida dung diida nong gabe malum ibana di pagogo maswarana memuji debata dipatukap do dirina tujolo ni Yesus madok mauliate jala halak Samaria doi alaini na Yesus ma mangalusi da 10 nasida nong gabe ias di dia do nasianari dangadong jupang HP naulo mulak pasangap pod debata dukon ni halak dagangon laos nin nama maddo ibana hehe maho lahoma hapor siamido paluaoko di hata Indonesia hujau kami ma songonom ma hata nitu hata dalam perjalanannya ke Yerusalem Yesus menyusur perbatasan Samaria dan Galilea. Ketika ia memasuki suatu desa datanglah 10 orang kusta menemui dia. Mereka tinggal berdiri agak jauh dan berteriak, Yesus Guru, kasihanilah kami. Lalu ia memandang mereka dan berkata, pergilah, perlihatkanlah dirimu kepada imam-imam. Dan sementara mereka di tengah jalan, mereka menjadi tahir. Seorang dari mereka ketika melihat bahwa ia telah sembuh, kembali sambil memuliakan Allah dengan suara nyaring. Lalu tersungkur di depan kaki Yesus dan mengucap syukur kepadanya. Orang itu adalah seorang Samaria. Lalu Yesus berkata, bukankah ke-10 orang tadi semuanya telah menjadi tahir? Di manakah yang 9 orang itu? Tidak adakah di antara mereka yang kembali untuk memuliakan Allah selain daripada orang asing ini? Lalu ia berkata kepada orang itu, berdirilah dan pergilah, imanmu telah menyelamatkan engkau. Ima sahatna dia mau kamang do taminang adong do sada ayat Alkitab na jut tabege manang tadok molo uju manopot na marsahit manang laho mga pulipe adong sada ayat na mampala macay jut tabuka maju bibeltay Pesalmen 50 ayat 15 ramung kideba hita ngapil hita dison. Pesalmen 50 ayat 15 dia mana dirok na disi. Pesalmen 50 ayat
15. Ada apa be? Rak majaha majuhita. Dua-dua iya. Jala jauh maahu jumpa di ari hagogotan asa hupaluaho asa pujiom ahu. Berserulah kepada Tuhan, berserulah kepadaku pada waktu kesesakan, aku akan meluputkan engkau dan engkau akan memuliakan aku. Di sita jahatur pukon ramungkin nung ngaboy migor dapat rohat dia do hadomuan di Psalmen 50 ayat 15 dohot turpuk di minggu tasadarion ngaboy be gobarotonota saotik bahwa memang boy do gabe holan satonga dihangulu hojol ma Psalmen 50 ayat 15 molo masa hagogotan sudedo jauh-jauh tu debata alai dung dipalua dang sudebe naro tu debata madok mauliate ape sasitonga molo Psalmen 50 ayat 15 iko sikok do tahangulu honon jauh-jauh mahita jumpa hagogotan molo nunga jauh-jauh hita didok mamuseng asa dipalua honinna dung dipalua alai dang sudebe naolo mamuji debata tinggal ma ayat nejepeki asa dipuji hoauninna dang sudebe naolo mamuji debata asa borhak sian Psalmen 50 ayat 15 ma dihamu akamang dot taminang lam tapabagas jamita di minggu tasadarion taringok tu 10 halak na huliton dari pinamalum ni Tuhata Yesus Kristus. Jala saotik ma pinatorang bohado taringok tu sahik na hulitonon manang sakit kusta. Molonunga apala posi sahit kustaon manang sahit hulitonon dakkolan sian hulik kulingibe na haidaan na marsahiton. Alay nunga mangonai tu holi-holion marurus manang obut marpeuta manang deba akaruas ni pamatang naon suara nang marporo rabon nang matana doh madeba akamadedei may mana alani sahit na ulobeli doon tu akahalak na asing jaladang adong ubat ni yang go sahit kustaon sakit yang menular dan belum ada obat untuk menyembuhkan sakit kusta ini. Alani dibayin halak Yahudi ma aturan taringok tu akan namar sahit hulitonon dang boy halak hulitonon tinggal di sadahuta jala dang boy na hulitonon rotu bagas joro sadok iko sipaduruod do na sidaon iko paholangod do sian akka natorop molo jupa namar sahit hulitonon doho akka nahipas iko dohonon ni namar sahit hulitonod do naramun ninna najis buasa iko dohonon ni nasida songoni asa diboto jol manahipasi laho paholakot diri nasida sian namar sahiti asa diboto jadi ikon namar sahiti itu nababuahon bahwa aku najis dia harus katakan bahwa dia najis supaya orang menjauh dari dia supaya mereka tidak tertular sakit yang dia derita alani ima gabi adong masih ada inganan parpunguan ni akan namar sahit ulitonon idoban na mola adong nakaning disisape 10 halak ninna akan nasait hulitoni jadi ikon inganan na holang doon sian sada huta atong dia mo kamang dot taminang ima soti taringok tu na hulitonon asa tauji majolo mangatusi babagas so taringok turpuk taon molo hudok nakaning asa masuk mahita sian Psalmen 50 ayat 15 na perjolo di dokma
Jauh mau jumpa ari agogotan. Berserulah kepadaku pada waktu kesesakan. Tentu nong sardo barita taringot tu Yesus. Pasti orang-orang sakit kusta ini sudah mendengar bahwa ternyata ada tanda-tanda halongangan, ada mujizat-mujizat yang telah Yesus lakukan. Tentunya pasti mereka sudah mendengar berita tentang Yesus, bahwa ternyata ada banyak mujizat, menyembuhkan, bahkan menghidupkan orang yang mati dilakukan oleh Yesus. Totu boy doradol honota yang go ditangiang ni halak na hulito ni say mamulus mania Yesus sian inganan namion mungkin raima tangiang ni akan na hulito ni say mamulus mania Yesus son sian inganan namion ang giat dipatupa pamamalum parsahiton nami. Imara mungkin tangiang ni akka na marsahit hulitoni. Jala ikut hapor siyaot tado di hamwa kamang dot taminang. Dan arong na kebetulan. Tidak ada yang kebetulan bagi orang yang percaya. Jika Tuhan Yesus melewati tempat orang-orang yang sakit kusta itu bukanlah sesuatu hal yang kebetulan. Tetapi kita harus katakan itu adalah rencana Tuhan. Kenapa harus Yesus lewat dari depan orang-orang yang sakit kusta itu? Mungkin selama ini Yesus telah mendengar doa-doa mereka. Kiranya Yesus melewati tempat mereka. Mungkin selama ini Tuhan Yesus telah mendengar bagaimana doa-doa yang mereka sampaikan, karena mereka tahu bahwa ada Yesus yang dapat menyembuhkan. Kiranya Yesus melewati tempat mereka itu. Jala dang boido honota mungkin, tetapi mungkin ada buktinya. Buktinya kenapa? Buktinya ada doa-doa mereka. Seandainya mereka tidak tahu tentang Yesus, seandainya mereka tidak berharap tentang penyembuhan Yesus, mungkin mereka akan katakan ketika Yesus lewat, najis, najis, mungkin itu yang akan mereka katakan. Karena mereka tidak berharap akan sesuatu dari Tuhan Yesus. Mereka akan katakan, jauh dari kami, nanti kau menjadi kena. Tetapi apa kata orang-orang kusta itu? Mereka katakan, Yesus, Guru, kasihanilah kami, katanya. Totu dohonot tama, ngai botol sida, naboy do Yesus laho pamalupon. Ano neng dohon ni turpukot tuhita na parjolo di son. Apa yang mau dikatakan di sini, Mamang Inang? Jangan ragu akan doa-doa kita kepada Tuhan. Jangan ragukan sedikit pun akan apa yang kita doakan kepada Tuhan. Tuhan dengar apa tidak? Jangan. Kita harus yakinkan bahwa setiap doa-doa kita kepada Tuhan itu pasti didengar oleh Tuhan. Tuhan mendengar setiap doa-doa yang dipanjatkan oleh setiap orang kepada Tuhan. Tentang bagaimana caranya, kapan waktunya, kapan Tuhan akan menjawab doa-doa kita itu. Tuhan punya cara sendiri. Tuhan punya waktu sendiri. Alai ko dohon ni trupukom matuhita. Holat taboto pe majou, holat taboto pe martangiang, holat taboto pe laho jauh-jauh tu Tuhani nunga macai argai di Tuhani. Hanya kita tahu untuk berdoa. Hanya kita tahu untuk memohon kepada Tuhan, itu sudah menjadi sesuatu yang berharga di hadapan Tuhan. Maka tidak ada doa yang sia-sia. Tung songo dia pe jepe ni tang yang tai dangadong nama gopoi dia dopan di batang. Begitu berharga setiap doa-doa yang dipanjatkan kepada Tuhan.
Maka doa itu adalah bukti daripada iman kita kepada Tuhan. Doa itu menjadi bukti bahwa kita memiliki pengharapan bahwa Tuhan mendengar dan Tuhan sanggup untuk melepaskan kita di tengah-tengah kehidupan kita ini. Tetapi masalahnya tidak semua orang percaya kepada kuasa Tuhan. Dan sudah jolma porsea di huaso ni debata. Adong do jolma na uporsea di hagogoonna. Adong do jolma na uporsea di pikiranna. Dia mau ujungna gebe seholan na stres may mana. Ujungna dia mah seholan na murhing mabuhina. Ujungna dia seholan na dang taratuab be ala ni gudang ni pikiran di mana. Itulah karena dia begitu mengandalkan pikiran dan kekuatannya. Porsian dari mana digogo ni jolma. Tetapi orang yang mempercayakan hidupnya di dalam doa kepada Tuhan tentu harus mampu untuk hidup di dalam sukacita. Imana parjolo naneng dohono ni terpukot tuhita. Jauh mau jumpa ari hagogotan berserulah kepadaku waktu kesesakan. Bahwa tidak ada doa yang sia-sia. Setiap doa yang kita panjatkan kepada Tuhan pasti akan Dia dengarkan. Napaduahon anak kaning asa hupalua ho ninna Tuhani. Asa hupalua ho. Aku akan meluputkan engkau. Aku akan meluputkan engkau. Jadi dung jauh-jauh nasida tu Tuhan Yesus nak kaning ahmadidok Tuhan Yesus laho mahamu patuduh homa dirimu na tu akamalim. Pergilah, perlihatkanlah dirimu kepada imam-imam. Tentu ini menjadi sesuatu yang janggal. Karena hanya orang yang sudah sembuh sajalah yang dapat pergi ke imam untuk memberitakan bahwa dia telah sembuh. Puasa didok Yesus di sonak kaning. Yesus belum melakukan sesuatu apa-apa. Tetapi Yesus katakan pergilah. Lahu mahamunina. Yesus sudah menyuruh mereka untuk pergi memberitahukan supaya mereka sembuh. Supaya mereka sudah sembuh. Mereka belum sembuh tetapi disuruh untuk mengatakan bahwa mereka telah sembuh. Dihamok kamang dot taminang lahu babagasota turpuk tahun. Ketika tadi kita berdoa memohon kepada Tuhan, saya katakan tadi Tuhan sudah memperhitungkan itu sebagai iman. Ditiki jauh-jauh na sida tu debata. Enunga di parar debatai songon hapor seaon ni nasidai. Alai berdoa saja belum cukup. Dang boy holan amar tangiyang. Tuhan mau uji sejauh mana kita mengimani apa yang kita doakan. Ikon ujion ni debata do. Songod dia do parsitutuon ni tangiyang tai. Percaya enggak kita dengan apa yang kita doakan? Manang dong martangiak kita atau tu gabe mulak museng murhik kita. Dung martangiak kita tetap bobonosa kita khawatir. Tuhan mau uji sejauh mana iman kita akan apa yang kita doakan. Porsia do hita natatangyak koni tu arupan di bata manangdang. Hidup ban molo didok si Yakobus. Mulu di Yakobus ada ayat onom sahat tua lu didok do disi yang meminta dalam iman jangan bimbang. Orang yang demikian jangan menerima sesuatu dari Tuhan. Yang meminta di dalam iman jangan bimbang. Dikatakan di situ, jangan berharap sesuatu dari Tuhan akan diberikan kepada kita ketika kita bimbang. Dan arong naboy silehon ni debata tu aka nakawatir, tu aka nase bimbang di tangyangna. Tidak ada sesuatu yang bisa diberikan kepada orang yang seperti itu ketika dia tidak
mengimani apa yang dia doakan. Ke-10 orang kusta tadi memperlihatkan bagaimana kesungguhan bahwa mereka benar-benar mengimani apa yang dia doakan. Mereka mengimani apa yang dimohonkan kepada Yesus. Tanpa bantahan, tanpa protes, tanpa sungut-sungut, mereka pergi seperti yang Yesus katakan. Akhirnya mereka menerima kesembuhan di tengah perjalanan mereka. Molo mangasahon pikiran ni nasida do, mangasaho gogo ni nasida, ay bohado Jesuson. Eson go dihahua do be ngai tur disuruh hame rotu malim dai maniad do honon ni nasida. Ini Yesus ini benar apa tidak? Belum diapa-apain, belum disembuhkan, tetapi sudah disuruh untuk mengatakan bahwa mereka telah sembuh. Itu secara pikiran logika. Tetapi mereka tetap pergi. Mereka mempercayai, mengimani apa yang Tuhan Yesus katakan. Pergi, katakan kepada imam bahwa engkau telah sembuh. Maka apa yang terjadi dengan ke-10 orang kusta ini, yang sembuh ini sebenarnya manginang kurang lebihnya hampir sama dengan Abraham. Kalau Tuhan katakan kepada Abraham, pergilah dari negerimu ke negeri yang akan kutunjukkan kepadamu. Aku akan membuat engkau menjadi bangsa yang besar. Bukas mahosian tano hagodangamu, sia tano hatubuamu. Angko sian logika bohado, parborhat ni si Abraham mengului padok ni debata. Aku akan tunjukkan tanah yang akan kuberikan kepadamu Nina. Bagaimana logika kita mau mengatakan hanya mempercayai janji? Sadok lau mahonina, alai bohama borhak do si Abraham. Dia tetap berangkat, walaupun tanah yang mau Tuhan tunjukkan itu belum kelihatan, belum nyampak. Tetapi tetap Abraham pergi. Apa yang Tuhan suruhkan kepadanya. Nang pesotarida dope songo dia lihat ni tano neneng silehono ni Tuhan itu ibana. Alai holam modal porsea tu padok ni debata. Hanya modal percaya. Asa di somma Jepang na didok ni Heber 10 sadaya sadai. Alai yang goha porsea oni pos niroha deui disi hirimon dohot pamotoan atau tu taringot tu naso ni ida. Iman adalah dasar dari segala sesuatu yang kita harapkan dan bukti dari segala sesuatu yang tidak kita lihat. Itulah iman. Maka bagi Tuhan tidak ada yang mustahil. Tidak ada yang sulit. Namaol di dok rohata murado lu na binahin ni Tuhani di tonga-tonga ni ngulut taon. Ala yarong majolma say hira si Naaman na di epistel tay na tajahay na kaning. Arong majolma say hira si Naamanon. Nautung ma adong naposona paingot to si Naaman ni nakaning. Didok madisi ay sugari disuruh ho para dehon akan namaol akan nasuliti dai konoluam mo ma bohama asal mamaluponin na on holam mari di doho pituhali gabi ragu ho di padok ni akapanurirangi na so pola iko suruan no ho laho mangalului akan namaol maoli hola disuruh mandi 7 kali maka engkau akan sembuh. Itu pun masih susah. Gurang jolma napa maol ngoluna. Padahal Tuhan katakan pola namar tangiang do porsea pola ni do na di do ni debata tu hita berdoa percaya. Hanya itu, hanya sesimpel itu yang mau Tuhan katakan. Tetapi itu juga tidak semua orang mau.
Tidak semua orang sanggup untuk melakukannya. Adong madeba hala di pamol-maol ma ngoluna. Di paloja-loja dirina. Loja imana madiori pulungan niubat. Songon ndok ni dei. Di bajol maloja mangalului. Ute pangir sian pituluat ninna. Si patajol lebih cepat. Budu dapokna manuk na birongon itor murah dapotna. Sian pola lahon yang malopik tangan martangiang maka porsiai na tinangiang na. Begitu simpel, ya begitu simpel, sederhana. Tetapi tidak semua mudah orang melakukan seperti itu. Lebih mudah orang untuk mencari ute pangir sian pituluat, sian nama lopik tangan, martangiang. Itulah kenyataan di dalam kehidupan ini. Lebih mudah orang mencari sesuatu yang dipersulit-sulit, sementara Tuhan mempermudah kehidupan kita. Jadi hamak kamang dot taminang hapor siaoni pos niroha doi. Pos niroha. Orang yang beriman adalah orang yang tidak akan ragu akan janji Tuhan. Lakukan saja, kerjakan saja tentang bagaimana Tuhan akan menolong, tentang bagaimana Tuhan akan menjawab itu urusan Tuhan. Sadok nadidok ni debata ulahon. Ulaon ni debata ro nagabi ulaon na. Alai dia ni didok ni debata tu hita ikonido nagabi si ulahonota. Bagaimana Tuhan menjawab, bagaimana Tuhan melakukannya, itu adalah urusannya. Hanya tinggal berdoa dan mempercayai apa yang kita doakan. Iko porsiau do hita. Tuhan pasti akan memberikan apa yang terbaik atas kehidupan kita. Kita harus percaya Tuhan akan memberikan apa yang terbaik akan kesehatan kita, apa yang terbaik untuk keluarga kita, apa yang terbaik untuk karir kita, apa yang terbaik untuk usaha kita. Hanya percaya, berdoa, melakukan apa yang Tuhan perintahkan. Holan hidup. Percayalah Tuhan akan memberikan yang terbaik atas apapun di tengah-tengah kehidupan kita ini. Ido na didok na kaning na badua honi asa hubalua ho. Aku akan meluputkan engkau. Bagaimana Tuhan meluputkan kita? Imani apa yang kita doakan. Doakan apa yang kita imani. Imana badua ho jalan patulu homma. Jauh mau jumpa ari hagogotan asa hupalua ho jalan patuluhon asa dipuji hoau, asa dipuji hoau. Jadi om main tina, om managabintina, asa dipuji hoau. Engkau akan memuliakan aku. 10 halak na di pamalum na kaning. Ternyata holan sahalak do namula tu Yesus memuji pasangapod debata. Hanya tinggal 1 orang yang kembali untuk bersyukur, mengucap syukur, memuji Tuhan dari 10 orang tadi. Bahamai. Ternyata moloboi tagobar-gobar hosongonon angko 100% halak Kristen Muhammad itu molohola tinggal 10% napasangapod debata. Di hamo kamang do taminang dang habilangan godang ni akka alus ni tangiang alus ni akka panghidoat ta naung dipatulus debata di bagasang ulut taon. Dak kabilangak kita besong dia pasu-pasu ni debata nata jalo di bagasang ulut taon. Tidak akan bisa kita hitung berkat Tuhan yang telah kita terima dalam kehidupan kita. Alai dia mabalos ni saluhukna. Apalah yang menjadi balas daripada kebaikan Tuhan itu? Rodo hitam adok mau lihat itu Tuhan ni. Molo naujui di tiki maol ningolu martangi yang dohita.
Tuhan leho diau ulau na denggan. Martangiang dohita pasu-pasu na ni ulau Tuhan asa majadi. Martangiang dohita tu Tuhani leho Tuhan hama malum ni parsahitonon. Lehon hahipason. Alay bo haman waing. Di leho debata dohita ragam ni aka pasu-pasu. Aka sinamot. Hahipason. Aka poparan. Gudang gobe na nasoboy habilang hatta gudang ni pasu-pasu ni debata na tajalo di bagasan nguluta. Rodo hita tuadopan ni debata madok mauliate. Rodo hita tuadopan ni debata pasangapon Tuhani di tonga-tonga ni nguluta di amua kamang do taminang bohado tutu. Asa gabe singok-singok do si 10 halakon hola sada do namulak bohado hita ni di dia do hita. Sisia halaki do hita manang sisada halaki. Apakah kita orang yang tahu bersyukur atau tidak? Hama kamang dataminang cerita ho majolo ala kebetulan agak adong hadumuan na tutur tahun disada luat na hiya huhobe si hami. Somalna molo ditiki Jumat Agung dohot Natal. Buido pola sampai tolu hali lipat godang ni par minggu. Jadi somalna dipatu pada audisi perjamuan kudus. Perjamuan kudus. Anggo narotu perjamuan kudus. Songoni magudang na antri sahak tu luar. Eko jongjong sude. Yang pola isong kita biasa paling hola jongjong di si antri 10 halak. Molo di luak na hea hubasi hamion. Budu marga jang-jang sahak tu luaron. Ala ni gudang na naing perjamuan kudus. Alai habis ma perjamuan kudus dung di jalo roti doho angguron ditikilah ho manutuk ma. Dangarong bijolma. Tinggal piga-piga halak nama akka punguanina doho akka parhubas di garejai di bagasa rohani dokma itu ada teh pola majalo do diboto alai dang diboto madok mau liate HP molo di agenda molo perjamuan kudus dung di pasahat roti doho angguron kan adong go tangi yang penutupi didok do disui pinu puji madebata ale todiku sian nasarohaku mamuji aka pabahenan di debata na denggani. Ternyata banyak orang hanya tahu untuk meminta tetapi tidak tahu untuk mengucap syukur. Hola majalo diboto, dang diboto lah homadok mauliati tu debata. Di jalo rotion, di jalo angguron, itor mulak songoni. Dang diboto madok mauliati Tuhan nengoh jalo hami be roti doho angguri dang adong be. Sadok ngai jalo, itor laho mulak. Ala nido, bamauliati mamalo di hitaon, ala memang kebetulan gabe dipisah do ibadah minggu dohot perjamuan kudus. Jadi arong do denggan na natapatu padison. Molotung piarong na songoni tutu posro hadang arong benasi songoni dihita. Ikon molo tajalo roti doho angguri ikon gitu. Ikon madok moliato dihita Tuhani. Terima kasih Tuhan. Gitu. Puji madebata ale todiku sian nasarohaku mabuji debata. Bahasa madok moliate hita alanong di sesa debata dosatai. Di hamo kamang do taminang mengucap syukur atas segala kebaikan Tuhan itu tidak cukup hanya dari kata-kata saja. Tidak cukup hanya dari nyanyian saja. Ay molo hola sian hata molo sian na aka edde bang ajot tita mangedehon edde puji-puji tu debata. Mauliate tadok songoni di aka edde tai. Ali dang boy hola cukup madok mauliate hola marhite hata marhite edde puji-pujian.
Tidak cukup hanya dengan kata nyanyian dan persembahan, tidak cukup hanya sampai di situ mengucap syukur, tidak. Tetapi orang yang bersyukur kepada Tuhan adalah ketika dia mau untuk memberikan hidupnya menjadi hidup yang berkenan kepada Tuhan. Hidup yang berbuahkan akan kasih dan kebaikan. Itulah ucapan syukur yang terbaik dari yang bisa kita persembahkan kepada Tuhan. Coba kita bawakan ke dalam diri kita, Manginang. Kalau ada seseorang yang sering kita bantu, ada orang yang sering kita tolong, tetapi di belakang kita dia mengkhianati kita, dia mengata-atai kita, dia menjelek-jelekkan kita, dia memburuk-burukkan kita. Bagaimana perasaan kita? Kita sudah begitu baiknya sama dia, alai dipudita, dihata-hatai kita dikhianati. Molo dijolota, soi nama tebuni maddo hata moliateon. Molo arong dope digijang di hata moliate. Ido pasahaton nina, usoi nama tebuna. Molo arong dope digijang di moliate nina. Basa puluh sadahu si majujung nina musai. Ima molo dijolona, alai dipudi yang binoto dia mengkhianati. Songoni manang Tuhani, acik ni rohani Tuhani tabae. Songi nama burjuni Tuhani tu hita, ahana solihanon ni Tuhani, alai kita membalas dengan kejahatan, kita membalas dengan dosa, kita membalas dengan perbuatan-perbuatan yang tidak baik. Hidup banda didok di bata tu bangsa Israel magigiau di Peliaminina, magigiau tak tarjalawau Peliaminina. Ay dangina hupangiru siako dang Peliani sagudang-gudang di Pelian na pinasaha mituau dang tarjalawawi. Alay hamubaod do parangin na denggado ido na pinangido ni debata. Hidup banda maluadong didok di tangiang pangujungi di perjamuan kudusi didok do di baheni saya pujion ni pamangaku nina, pujion ni pamangaku dabaduahon dohot rohaku nabatuluhon nasa pabahenaku do Tuhan debata. Jadi natului wahado hita laho mamuji debata, mamuji marhite pamangan, marpuji marhite roha, dohot mamuji marhite pabahenan. Ido narotu Tuhan Yesus laho pasangapon. Jalan aparpudi dorok nakaning disi. Didok Tuhan Yesus ma dung mula sahalak boru sama Maria imadok mauliate didok ma. Hapor siau mido nabalua hoko. Imanmu telah menyelamatkan engkau. Akan nasi songoman na tutu namar hapor siaon tu Tuhan Yesus. Dia telah melewati ujian-ujian. Haluaon siat debata keselamatan dari Tuhan sotung tapi kiri holan na adong di portibion. Iman yang menyelamatkan itu tidak hanya menyelamatkan kita di dalam dunia ini, tetapi yang utama adalah sagabi parjabar dohita dihangu luas sogot. Itulah yang lebih besar. Itulah keselamatan yang lebih besar ketika kita diselamatkan oleh Tuhan dan kita mewarisi harta kerajaan sorga. Ido no belga dia mau kamang do taminang. Dan ahana adong di portibion nagawi ukuran ni haluaon. Iman yang menyelamatkan itu tidak hanya sebatas kita sehat, kita banyak sesuatu di dunia ini, tidak. Ama kamang do taminang dohono ni hatani tu hatta matuhita. Molo tarbaik kodo pe amang do taminang madok mauliate memuji debata nang pesai mangotahi sahi na adong di pamatang mi ido hapor siaw nang matoras molo saya tong pujiau mu Tuhani
Molo saya tong pasangap mo Tuhani. Molo saya tong diulaw ko na dinggan na nido ni debata. Nangpe hacit pamatang mi. Diay ho na mauli di tonga-tonga ni ngulum. Alay teta pujiom mo Tuhani. Ido hapor siyaw nong matoras. Ido hapor siyaw na niigil ni debata. Molo tarbaik kita dope dia muak kamang dot taminang madok mauliati mamuji Tuhani. Nang pe natajalo siya Tuhani dang apala songon na dirohatay. Dang songon na tapikiri na pinasahan ni debata di tonga-tonga ni ngulut taon. Ale tong taboto madok mauliati tu debata. Tong tapasangap debata di bagasan ngulut taon. Odo hapor siyaw nong matoras, odo hapor siyaw na pinangido ni debata. Akan na si songonom si sahala na mula tutuan Jesusi. Odo na niigin ni debata hapor siyaw na paluahoni. Ido ba na molo dido Apostol Paulus di 2 Korin 5 ayat 7. Sebab hidup kami adalah karena percaya bukan karena melihat. Itulah iman yang sejati kepada Tuhan. Bukan karena melihat tetapi karena percaya. Itulah hidup orang yang beriman. Ido hapor siyaw na situtu di adopan ni debata. Makalah itulah yang dinamakan tadi di dalam nats kita ini, iman yang menyelamatkan. Hapor siyaw na paluahon. Alani mo dia kamang dot taminang taingok ma na didok na kaning di Psalmen 50 ayat 15. Taingok may jo mau jupa ari hagogotan asa hupaluaho asa pujiomuahu ikosaha do asa pujiomuahu di hulan hola maboto mangido hita alai ikota boto do madok mauliate tu di bata. Amin. Martangyang mahita mauliate matuhan di bata Jehovah di asi dohot holong ni roham nungahu tangi hok kami hatam di bagasan parminggon nami di bagasa sadarion taruli hami Tuhan hatam na badiay paingotok kami asa marpos ni roha hola tuhodo hami Tuhan di gulmi ni ngulu nami asa marhite hapor siyaw nido na paluahok kami di paingoto hami Tuhan asa tong jauh-jauh hami tuho ala porsedo hami mangula do hagugoom mo Tuhan di ngulu namion jala uka roha nami Tuhan tong huboto hami madok mauliate tuho disudena sana pinasahakmu di bagasan ngulu nami asa manang ahape Tuhan namasa di ngulu namion arsak ni loha las ni roha pe si taonon nang akalas ni roha sude sa luhut na Tuhan lampahoton hapor siyaw nami may laho mangiutoko di bagasan ngulu namion mauliate matuhan didenggan ni basam molo di luaso hami Tuhan di bagasan parsaoran dohot ho di bagasan minggu sadarion nang hupagong kopok kami diri nami tu adopamu Tuhan pasu-pasu hami Tuhan di bagasan ngulu nami madalani aka ari-ari na ngulu na pinasahakmu di hami pasu-pasu marhiti aka ulaw nami Tuhan pasu-pasu hami di rumah tangga nami pasu-pasu aka iyan akon nami Tuhan totong martangiak kami tuho Tuhan hodo na manarihon akan harikoti di bagasan ngulu nami si ganupari Tuhan di bata aman nami di bagasan tikyon hubuak ko kami matuhan di bagasan tangyang nami akaruas ni uriami Tuhan akan amar sahid totong do Tuhan dang marnalo jahami totong mangido martangyang tuho Tuhan asa tung dilehoko Tuhan hahipason tu akaruas ni uriam na di bagasan parsahiton pasu-pasu aka uba na pinangan na sida Tuhan pos rohanami Tuhan marhuaso ho di tonga-tonga ni ngulu namion batuduhon akan nanumenggan na sinakapammu di tonga-tonga ni ngulu nami songoni nang buanon nami Tuhan akalas ni rohani dongan nami akan namar ulang tahun di ulang tahun kelahiran dohot niya ulang tahun pernikahan na di bagasan mingguon saat di tangamu manang nasida Tuhan lehonomu aka umur nagajang di nasida di pasu-pasu ho nasida marhite aka ari-ari na denggan aka hadameon doh aka las ni roha tujuluan ni ariot Tuhan pasu-pasu sudi aka ruas ni huriami Tuhan lam ditadana sida laho madok mauliate di sudi aka denggan ni basam
Songonitang buanon nami di bagasatang yang nami Tuhan. Sude aka saluhu na program di tonga-tonga ni huriam tarlumomi ma Tuhan di bagasan di partikianon. Nang hupatupahami Tuhan ima di renovasi atap doho pelapon ni huriami. Pos rohanami Tuhan martangiang dohami mangido tuho Tuhan. Asa tong masude aka nang sinakapan ni huriami mardala doho denggat Tuhan bain haulion di bagas joromi Tuhan. Pasu-pasu aka tukang nama madei di bagas joromi Tuhan. Asa marhahi pason nasida mangula si ulon nasida Tuhan. Asa marhabadiaon nasida mangulahon aka ulahon na di bagas joroi. Totong denggan mardala saluhu na Tuhan di sude aka nang direncanahon. Jala pasu-pasu hami ruas ni huriam Tuhan. Tarbaik kami Tuhan, papungu-punguhon akan narikot tu pembangunan di aka atak doho pelapon ni huriami Tuhan. Di bagasan las ni roha hami Tuhan, laho boy papunguhon sude akan narikot di si Tuhan. Pos rohanami Tuhan di sari hokodo ngulu nami Tuhan. Atonggo di homa daging doho to dinami di bagasan Yesus Kristus martangia kami tua dopamu. Amin. Tapuji matuhata. Mari dehita sian buku de nomor 475 laus tapasaha ma peliata ima nanaing si pasahatot tu gempa na adong di Tapanuli. Salas roha kumandoki
lihat tetua dopan ni debata martangiang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroron ni saluhu silehol-lehon na denggan doho nasa ulibasa na maul diutus. Upasahat hami masyan na nilehomi tu hami pilihan nami tuho. Sejalo megabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu mejala ramoti asa huparasya kami pilihanon. Pati bulhon harajom mu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tordim asalam hutadahami godang ni sileol-leomi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Banua Gijang say pinorbadia magwarmo. Sero maharajaumu say sao malomo ni roham di Banua tongosongo na di Banua Gijang. Leho matuhami sadarion hangulua siapari. Se sama dosa nami songon panesa namin di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami togiho to pangujunan. Palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodako Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di padopako Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaur homa damena tutodim. Selamat hari Minggu Madihita, Kamang Dr. Minang. Sini. Tidak ada masih jalan. Enggak perlu. Masih jalan Mahita di Nganat tapi. Salam sehat Madita Saluna di hamu manami nanami
ingkat waktu las di somma ita teh asa ta pilih jo aka panitia nanaing makubasi di Natal tadi punguan ama doho parupuan di ketua ama doho ketua parupuan asa tu somma ita